أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين. إخوتي في الإيمان، أخواتي الفضليات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. حديثنا اليوم عن اسم الباعث. صحيح أن كلمة الباعث لم ترد في القرآن الكريم، وإنما وردت هذه الصفة وورد هذا الاسم بصيغ الفعل المضارع ونظائر ذلك، يعني يبعث، ونفي أولئك الذين شككوا في أنهم مبعوثون وكل ما يتعلق بإنكار البعث وإثبات هذا كله من مستلزمات حديثنا ومن توابع حديثنا عن الباعث كاسم لله تبارك وتعالى من أسمائه الحسنى، أن يعيد كل الأحياء بعد موتهم إلى الحياة مرة أخرى، أن يبعثهم من قبورهم، أن يردهم إلى الحياة. ولقد سمعنا مرارا أن النبي إبراهيم عليه السلام سأل من الله تبارك وتعالى أن يريه منظرا من مناظر قدرة الله تبارك وتعالى على إعادة الحياة للموجودات التي كانت حية ثم فارقت الحياة ثم ماتت ثم قضي عليها. كيف تحيي الموتى؟ الله تبارك وتعالى أمره بأن يأخذ 4 من الطير بأنواع مختلفة، يذبحها يقطعها يضعها على رؤوس جبال، ثم ادعهن يأتينك سعيا، ثم ينادي كل طير باسمه فيأتي وهو حي. لاحظوا، وهذا المعنى هو إعادة الحياة إلى الطير الذي مات أو ذبح. الله تبارك وتعالى يأتي بمشهد عيني مجسم أمام النبي إبراهيم عليه السلام حينما سأله كيف تحيي الموتى، يعني كيف تبعث من في القبور. إذن الله تبارك وتعالى هو محيي الموتى، الله تبارك وتعالى هو الباعث. والبعث هنا حينما نقرأه في السورة التي تلوتها عليكم، سورة الحج الآية 5، الله تبارك وتعالى يقول: إن كنتم في ريب من البعث، يعني إذا كان عندكم شك في أن بعث الموجودات التي غادرت الحياة، البعث والنشور، هل يا ترى كيف يتصور؟ إذن انظروا إلى خلقتكم الأولى، انظروا إلى خلقكم الأول. فالله تبارك وتعالى طبعا يبدأ بأنه خلقنا من تراب ثم من نطفة، والمراحل التدريجية النطفة إلى علقة ثم مضغة مخلقة وغير مخلقة، تنتهي إلى أن يخرج الطفل من رحم أمه ثم نخرجكم طفلا، ثم وهكذا يستمر إلى لتبلغوا أشدكم، النضج الكامل والشباب. وبعدين يصل الإنسان إلى مرحلة
يتوفى أو يموت، والقسم لا، يمتد عمره إلى أن لا يعلم بعد علم شيئا، يعني يوصل به طول العمر إلى أنه ما يقدر يركز، ما يقدر يتذكر كثير من الأمور لكي لا يعلم بعد علم شيئا. ثم الله تبارك وتعالى يقرن هذا بمشهد أيضا نشاهده. هذا المشهد هو عبارة الأرض الهامدة، الأرض الجافة القاحلة، الله تبارك وتعالى يرسل عليها المطر، بمجرد أن أرسل عليها المطر اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. بناء على ذلك الله تبارك وتعالى يبين لنا حقيقة مهمة فيما يتعلق بالبعث والنشور، ولذلك هو الباعث. Brothers and sisters, today we are going to discuss another most beautiful name of Allah subhanahu wa ta'ala, and that is the resurrector, the one who causes resurrection, going back to life again after all living entities departed and left this life and they ceased to live. So Allah subhanahu wa ta'ala revives them and resurrects them, resurrects everything. And for those who think how this resurrection could happen or might happen, how this is understandable in Surah number 22, ayah number 5, say that if you have any doubt concerning resurrection, addressing people, if you have any doubt regarding or concerning the resurrection, then know that it is surely we, and this is Allah subhanahu wa ta'ala, capital W, who created you from dust. Then of course the next stage is from a drop of sperm, and after that is a clot of blood, and later on a little lump of flesh. Then these are the stages that every human being goes through. From a drop of sperm combined with the egg, then continues to flourish and grow until the fetus is coming to this physical life. Then Allah subhanahu wa ta'ala says that again we allow this to grow until it becomes mature and adult. Some people become so old to the extent that even they don't remember, they lose their memory, they can't recognize things and people. Then after all this, in Surah number 22, ayah number 5, Allah subhanahu wa ta'ala compares that to what? To the earth that is dry and barren. Soon as Allah subhanahu wa ta'ala sends water upon it, it begins to quiver and bring forth every kind of beautiful vegetations. So very, very easy to understand. A scenery or a proof that is accessible for everybody, can see everything, that after autumn, after all vegetations are dry, all leaves have fallen, then the moment Allah subhanahu wa ta'ala sends rain, the beginning of the season, and that's spring, new life appears in all nature, in all herbs and trees. And that is one of the proofs that Allah subhanahu wa ta'ala bring everything to life, bring people who died to life again. And that is the real meaning
of resurrection and that He is the resurrector. And let's remember that the Prophet Ibrahim alayhi salam asked Allah subhanahu wa ta'ala, "O Lord, how do you revive people? Bring to life those who died. أرني كيف تحيي الموتى." And Allah subhanahu wa ta'ala showed him something very tangible, very clear, that he can see with his own eyes and remember all the time, analyze it, think of it by his brain. He said, take 4 birds, cut them in pieces, put them on the top of different mountains, then call each of them separately. They will come to you and they be alive again, present, and they respond positively to your call. And in this way, Allah subhanahu wa ta'ala wants to teach us, to show us how easy for Him is to resurrect. إخوتي وأخواتي، انتبهوا إلى النمط القرآني في معالجة موضوع البعث والنشور والحياة من جديد. كيف يحيي الله تبارك وتعالى الأموات بعد نوم عميق، بعد موت طويل، بعد أن اندثرت أجزاء البدن ونخرت العظام. يبين لنا الله تبارك وتعالى ذلك في مجموعة من الآيات، منها الآية الشريفة طبعا التي بدأنا بها، وهي الآية 5 من سورة الحج. الآية الأخرى هي في سورة لقمان الآية 28. الله تبارك وتعالى يقول: وما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. لا تتصور بأن إعادة الحياة افترضنا 7 مليارات إنسان الآن، والمليارات التي مضت في العصور السابقة وماتت، أنه كيف الله تبارك وتعالى يعيدها إلى الحياة، كم مدة من الزمن تتصور أو يمكن يلجأ إلى ذهنك، يقفز إلى ذهنك أنه كم مدة يحتاج الله تبارك وتعالى. الله تبارك وتعالى يجيب ذلك بكلام صريح موجز واضح، يقول: ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة. كخلق إنسان واحد، كيف عملية واحدة، خلقا واحدا في ثانية، إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون، رغم أنه يأخذ تدريج بالخلق كما قلنا فيما سبق، لكنه الإحياء ممكن أن يحيي لحظة واحدة كل الخلائق بأمر واحد، وهذا ما يصرح به في هذه الآية. في سورة الإسراء الآية 49 الله تبارك وتعالى أيضا يعيد هذا المعنى والاستغراب للناس. يقول الرب جل وعلا: وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. So they say, and we are going to explain this later on, that those who have to entertain doubt and do not believe in resurrection, Allah subhanahu wa ta'ala explains that, and I'm going to say it in Arabic then in English. Allah تبارك وتعالى يقول بالنسبة لهؤلاء: أإذا كنا عظاما ورفاتا، يعني طبعا عظام بعد أن تندثر كل اللحوم والأعضاء والجوارح كلها تتحول إلى التراب، يبقى العظم، لأنه من الأمور المجربة أن العظام تبقى لمدة أطول. ثم رفات، يعني أيضا العظام تصبح نخرة، ما الشكل، يحيي العظام وهي رميم، يعني اندثرت تماما. أئنا لمبعوثون خلقا جديدا، سورة الإسراء الآية 49. وثم آية مشابهة نجدها في سورة المؤمنون وهي الآية 37. الله تبارك وتعالى يقول لأولئك الذين ينكرون المعاد كما هم في عصرنا هذا الماديون الحسيون
الذين لا يؤمنون بما وراء المادة والحس يصعب عليهم أن يعتقدوا، أن يفكروا، أن يقولوا بأن هناك حياة أخرى، هناك بعثا وإحياء جديدا. فيقولون إن هي إلا حياتنا الدنيا نموت ونحيا وما نحن بمبعوثين. إذن هاي الحياة هذه يكون حياة وموت، حياة ظاهرية وموت ظاهري مادي، وما نحن بمبعوثين. لكن الله تبارك وتعالى في سورة المؤمنون الآية 16 بكل صراحة يقول: ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. وهذا أمر واقعي قطعي لا مجال للشك والترديد فيه أبدا. Brothers and sisters, those who denied the resurrection or entertain doubt about it or find it difficult, what? Resurrection? Coming to life again? So here they would say and throw questions that after all our flesh turned into ashes or dust and the bones decayed, after all that, are we going to be resurrected again? So it was very far from reality to them, and they couldn't believe in it. So Allah subhanahu wa ta'ala in surah number 31, Surah Luqman, ayah 28, says, your creation and resurrection. So the resurrection or bringing to life again billions of people. Now, for example, 7 billions who live on earth. What about the generations before us who died? So you think how and for how long? How long did it take to bring them to life again? Allah answered that in one very clear ayah. Says that in Surah number 31, ayah 28, your creation and bringing you to life again is for us like bringing to life or creating one human being, one soul. So creating or granting life or bringing to life again one soul, how easy for Allah subhanahu wa ta'ala. So the whole humanity throughout generations, yes, throughout generations is exactly to him like creating one soul. Of course, those who said, how can we believe in all resurrection and going back to life? Because after all bones are decayed or cells have been, scattered in earth or even consumed by whatever, herbs or human beings or, for example, other animals. How can this happen? Allah subhanahu wa ta'ala says that ثُمَّ إِنَّكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ تُبْعَثُونَ. Definitely, truly, this is in Surah 23, ayah 16, you will be resurrected. كيف إخوتي وأخواتي تكون إعادة الحياة ويكون البعث؟ الله تبارك وتعالى في الأبحاث العقائدية نقول أولا إذا أنكرنا البعث والقيامة معنى ذلك ننفي الهدفية من الخليقة، يعني لا يوجد هدف من الخلق، نأتي أياما نعيش في هذه الدنيا ينتهي، فما الفائدة؟ لابد أن يكون هدف من الخلق. ثانيا العدل الإلهي يستلزم البعث. لماذا؟ لأنه في هذه الحياة لا يعاقب ولا يحاسب ولا يؤاخذ الشخص على ما فعل من خير أو شر، فلا بد أن يكون هناك حياة أخرى، أن تكون هناك حياة أخرى يحصل الإنسان على جزائه ثوابه، وهذا مقتضى العدل الإلهي. ثم إنجاز الوعد الإلهي بعشرات الآيات، عشرات السور
الله تبارك وتعالى يتحدث عن الثواب والعقاب، وأن الذين يؤمنون ويعملون الصالحات سيحصلون على الجزاء الأوفى، والذين كانوا مصدر شر وأذى وإنكار للمعتقدات سيعاقبون. متى يتحقق الوعد الإلهي؟ لابد أن تكون هناك حياة أخرى يتمتعون ويرجعون إليها، ثم يبعثهم الله كما في سورة المجادلة الآية 58، سورة المجادلة 58 الآية 6: يوم يبعثهم الله جميعا فينبئهم بما عملوا ثم يجازيهم أو يثيبهم على ذلك. So Allah subhanahu wa ta'ala, when we talk about him to be resurrector and bringing all to life again, theologically, according to Islamic theology, there are justifications for this and explanations that unfortunately our time limit does not permit us to go in details about that, but I only summarize that in 3 points. The first one, that if we deny resurrection and life after death, this means that creation has no purpose. So what's the point of us being created and die and everything finishes? There must be an end, a destination, a purpose for our creation. Otherwise, it is logically wrong to believe or to deny the resurrection, to deny that there is a purpose for our creation. The second one is divine justice. This demands, of course, resurrection. In this life, people are treated equally. We don't know when they are going to get their rewards, or they will be held accountable for whatever wrongdoing they had. So this is definitely to happen and to come into existence during the resurrection. And the last one, that Allah's promises. Resurrection is the fulfillment of all divine promises that we read in the Quran. So God forbid is not going to fail or is going to stop honoring his promises that in tens of surahs and hundreds of ayat he mentions that. إخوتي وأخواتي، بهذا المقدار سوف نتوقف عن الحديث حول الأسماء الحسنى ومنها الباعث هذا اليوم، ونركز على موضوع مهم يتعلق بالهلال. إخوتي وأخواتي، دعونا نركز على حقائق 3 مهمة فيما يتعلق بالهلال. الحقيقة الأولى أن الهلال يبدأ ويستمر بالتكامل إلى أن يصل إلى البدر الكامل، ثم بالانتقاص إلى أن يغيب في المحاق. فهناك فترة زمنية بعد 27 يوم 28 يوم، هناك فترة زمنية لا ينعكس الضياء على القمر وعليه الهلال يختفي، وهذا ما يسمى بماذا؟ المحاق. بعد تقريبا يومين حسب المناطق المختلفة، نعم، يولد الهلال. هذه الحقيقة الأولى، أن ولادة الهلال بمعنى أنها بدأت تضيء ولو إضاءة خفيفة ضئيلة جدا، يعني خرجت بالمحاق. الحقيقة الثانية أننا حينما نريد أن نرى الهلال نحتاج إلى عنصرين مهمين جدا. العنصر الأول ارتفاع القمر عن الأفق بمقدار يمكن أن يرى.
فإذا كان الارتفاع قليلا جدا أو قريبا وقت المغرب، قريبا من الأفق، فالرؤية صعبة. العنصر الثاني أن يبقى لمدة على الأقل نصف ساعة، 50 دقيقة، 40 دقيقة، طول المدة التي يبقى فيها. هذه هي النقطة الثانية. فإذا على سبيل المثال بقت للحظات واختفت، يعني القمر وضياؤه اختفى، لا فائدة من ذلك. الحقيقة الثالثة التي نريد أن نوضحها هنا، وهي أن نسبة الإضاءة قد تكون نسبة ضئيلة جدا، يعني خيط ناعم جدا من الضياء، وهذا حسب المحاسبات الفلكية صعب أن يرى بالعين العادية، بالعين المجردة. فلا بد أن يركز التلسكوب لمعرفة المكان، ثم رؤية هل يا ترى من دون التلسكوب بالعين المجردة نستطيع أن نرى أم لا. هذه حقائق مهمة يجب أن نعرفها، وإذا خفيت علينا وإذا أي واحد منها افتقدناه، في الحقيقة رؤية الهلال تكون صعبة جدا. ففيما يتعلق بهلال شوال وليلة العيد، وأنتم تسألون عن العيد هل هو يوم الخميس أو يوم الجمعة، لابد أن نشرح هذه الأمور بأنه غدا يوم الثلاثاء مساء وقت الغروب على سبيل المثال، ولود الهلال يكون بضياء نحيف جدا وقليل جدا، بحيث المحاسبات الفلكية تقول أنه في الشرق الأوسط أو في أوروبا غير ممكن أن يرى. لماذا؟ لأن الإضاءة قليلة، وهذه الإضاءة تشبه المعدومة. نعم، إذا أمكنت الأجهزة القوية الحادة والعدسات المكبرة تساعد على رؤية الهلال، فهنا يتوقف على الفتاوى، هل المرجع يؤيد الرؤية بالأجهزة أو لا بد أن تكون بالعين المجردة. ثم هناك نقطة ثالثة، وهي أن الاشتراك بالأفق، قسم من علمائنا ومراجعنا يقولون بأنه لا بد أن تكون الرؤية في بلدك، في منطقتك، وبفاصل قليل إذا درجتين من خطوط العرض. أما إذا كان في مكان آخر فلا يفيدك. لكن بناء على الاشتراك في الليلية، كما هو فتوى سماحة آية الله العظمى السيد خوئي قدس سره الشريف، فإذا إذا اشتركنا في المكان الذي يرى الهلال، اشتركنا معهم ولو في جزء من الليل، فحينئذ نستطيع أن نستند إلى ذلك. وحسب التحليلات الفلكية الموجودة التي يذكرها المختصون، يقولون إمكان الرؤية بالعين المجردة في أماكن كثيرة من أمريكا الشمالية موجود، في بعض المناطق الشمالية الغربية من أفريقيا أيضا ممكن، وهذا يعتمد على إخبار أولئك الذين نثقوا بإخبارهم، فيذكرون لنا أنهم رأوا بالعين المجردة في مناطقهم، واشتراكنا بالليلية بمقدار مثلا ولو كان أول الليل عندهم يكون آخر الليل عندنا في بريطانيا على سبيل المثال. إذن بناء على ذلك نقول إخوتي وأخواتي، يوم الثلاثاء غدا عند المغرب احتمال الرؤية في كثير مناطق الشرق الأوسط وأوروبا تقريبا منتفي وضعيف جدا، لكن إذا رؤي في أماكن أخرى مثل أمريكا الشمالية أو الشمال الغربي لأفريقيا ونقلوا لنا ذلك فنستفيد منه، وهذا ما نخبركم به إن شاء الله عن طريق القناة الخاصة لمركز الإمام الخوئي الإسلامي في اليوتيوب إن شاء الله. Brothers and sisters, let us talk now about the crescent for the month of Shawwal. Is Thursday going to be Eid or Friday? And that is a very important question. So we have to bear in mind
and think of three very essential elements and principles for the moon sighting. The first one, that after approximately 27 to 28 days, the moon disappears. In reality, it doesn't disappear, but no light we can get from it. The moment it starts to illuminate and show the crescent, even a slight one, that is what normally called the birth of the moon. This is one. The second one, that for how long it is going to stay, of course, the longer staying in the horizon after sunset, the better or more possibility to see it. But if it is going to remain in some countries in the Middle East only for a minute or less, it doesn't work. And the third principle is how high above the horizon is going to be. So when all these are considered, first, that it is born and the illumination is there, the crescent. Second, that it is going to stay for a while, at least 30-40 minutes. And the third one is how high above the horizon is. Then we can rely on that. This is about the scientific calculations. But when we come to the fatwas, there are two very important things to take in consideration. The first one, shall we rely on the naked eye as the proof for moon sighting, or even if it was seen via telescopes? Our fuqaha differ about it, and many of them do not agree the sight by telescope, and they definitely say it must be by naked eye. The second is whether the moon must be seen in our vicinity, or if we share the horizon with other places, we share the night, according to the fatwa of late Ayatollah al-Ulama Seyed. So, considering all these into consideration, we come to one conclusion, and that is really it is unlikely, according to the calculations, according to moon sighting sites, it is unlikely in the Middle East and in the Europe that we be able to see the crescent. But what about North America? In Africa Northwest, of course, there is possibility either by naked eyes or by the telescopes, and when reliable people report to us, we can rely on that. If this happens Tuesday evening, so of course Thursday will be the Eid. But if the reports did not come to us, or we go to the fatwa of the Marja'a, who want to see the moon within the vicinity and not to go far away, of course Friday will be Eid. Or if we did not have the moon sighting reports from any place, for example in Northern America or Northwest Africa, because we did not the confirmation, or we did not share the same night with them, those who did not, of course this will lead to definitely go for Friday. And that is why we cannot rush and say in advance which day is going to be Eid. And of course, once we announce that via the YouTube, which is for Imam Khoei Islamic Center, we will explain all these and show the evidences, inshallah. And upon that, we will ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the opportunity
to celebrate Eid in the best way. Of course, at Imam Khoy Islamic Center, inshallah, we are going to celebrate Eid and pray Salat al-Eid, observing all the precautionary measures, distancing and ventilation, and all other necessary health precautions, inshallah. But what time, when, Thursday or Friday, this is what we have to announce it after getting all the approved information. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.